¿Te imaginas un desfile lleno de misterio y tradición? En los próximos segundos, te llevaré al corazón de un evento único. Desfile de una escuadra especial de moros. Imagina trajes deslumbrantes y música vibrante. Cada paso, una historia de valentía y cultura. Los tambores resuenan, las espadas brillan bajo el sol. Es más que un desfile, es un viaje en el tiempo. Las miradas se cruzan, la emoción es palpable. Los colores y sonidos te atrapan. No puedes apartar la vista. La pasión de los participantes es contagiosa. Casi puedes sentir el peso de la historia. ¿Te gustaría vivirlo en persona?